Là, par exemple, quand on regarde, on a carrément, là, on peut voir vraiment l'intérieur du bateau parce qu'il reste que ça. Et j'ai l'impression que ça n'a pas forcément été dépollué, hein. Ils ont juste été posés ici pour mourir, parce qu'on voit qu'il y a encore beaucoup de ferraille ou autre. Et là, c'est rigolo parce qu'il y a une dalle en béton dans le bateau. Alors, je sais pas si ça a été fait pour solidifier, mais j'ai pas l'impression car on voit vous voyez un trou là, on a l'impression que c'était vraiment dans le bateau, quoi. C'est bizarre d'avoir coulé une dalle de béton dans le bateau.